songo nong no ani blogo so tini hingke ten rok saima na Shivratri hingke tabo kisa nongkhono nai tongo hingke nog nai tongni blog no pasak jora hingke tabo hingke jaga phol nana hinui phaijak nog ni simi ready khlai phaise ang o jaga tabo phol rok pai tongkha tamni hingke leri thangka hinui hingke prosad rok dana bagui o jaga kisa phol rok paikha hingke amoni pore hingke ang o jaga matai baroknani bagui o prosad langnani bagui pitol ni manui rok nai tongmani o tui dud mane tamsanai dud ruklaina rok ni bagui hingke ang first time life ni tini no puila mane mutai Shiv puja rano nai tongo hingke amo kisa kaham ke nyo risiban hinui hingke tabo hingke ang ko khum painani thangjak wanapur video khlaina rokha hingke amoni pore hingke iko jeng thanglaikha buddha mondir paisingo o jaga o barogoina hinui hingke iko jotono mutai ni manui rok pai agoi tui nai o jaga jota khulugoi langnani hinui habui juta rok khulugoi kabui akui taka haplaikha hingke habui nai thangui tongo tabo o jaga no prosad rok slamchinai aro no ongkorok tongla tui rok tongla hingke haifano tui kwthar mane manui rok sunani totongno kwri hinui tui bottle duita pai talangui thangka angkhe hingke tabuk hingke iko jaga no tui tongo ta hingke iko ang pitol ni ongko tamsanai lota hai kaisa paikha hingke ongko mutai prosad rano bagui kaisa iko takari busa pai tubkha ta hingke tabo o jaga ang phol rok suwui nai ready khainani bagui nai tongmani hingke ang wasuk saimania puila tini rwna naimani bwla hingke chaya tongkhai ishor bo nakarjak tongo hingke haifano ang je ani mane ang je khaimanmani ang khaikha hingke tabuk hingke iko jaga phol rok je pai tongmano abono suwui nai ongko nadi borok bangsoka tini jeng asuk dakti hai ponje borok bangui thangka hingke tabuk wngka hingke tamsanai ang prosad rok ready khai tongo hingke yang khai iko norok nukmankha na yang o hingke prosad oi tongo hingke iko line hingke yang o ang teibo o je prosad ni bagui phol namani amorok no sunani hinui naharoi suwui akui iko ang khaito blog rok khainani kuno mane ongko kwrikha tamni hingke ang yang o si pailai tongkha ba hingke tobo ano kisa aro to mane ang niji si bwrwi rok si besibak niji ni tamsanai partner ni life partner ni bagui kaham wngui thangna bagui haike kaham kwrwng ayo kolok tongnani bagui sanlai ongkha ba haifano ang bono logi talangui thangka hingke saisuk wngkha hingke ba pailai hingke ba hingke ang o first time asuk chabui maya hingke aro ang tamsanai ready khai tongmani bokha ano kisa video rok khaina rokha na afuru hingke ang amono nai tongmani taka norok nai tongni blog no pasak jora hingke iko khum rok pai tongmani amorok suwui nai riwui tongo hingke ang bono bo sawui tongo tabo khum rok baksa khum rok rimaya tongmuya doba Shiv puja purok oro hingke amono ang rwida maya rok hinui pai tubkha hingke ba tobo jeng share khalai mane salai tonglaima ta hingke iko o khum rok tubkha hingke o nilam dahin tamo hino a khum iko blue color mane purple color amorok suwui akui tabo hingke hi yang ringnai kan thangabla ang motei pailai hai tongkha ta burma bulsa hai hingke mutai rok rina thangma ba hinui nai kisa rignai rok no chini traditional rok no kanai thangka ta ang bo hingke iko norok nukmankha na yang o last year ni blog bo tongo last year rok norok nukha na last year ro thangpano but ongko tamsanai puja riliya ta jeng thangui simi khulumka buk rok riliya horo thangka ta afuru hingke tabuk hingke iko prosad rok slambai nai jeng line romkha line asukar logoi thangka jeng prosad slamchini se norok no phunukgan nai tongni mutai rwnani bwchalaijak
Hingkai tabuk gangkai yang mutai rok rubai ne yang bairo haika hingke abisingo tamsanai mutai roma rok sibling rok ni tam rok to bahai ke video khai mansinai ba apo rok song ni jise puja rui tongo hingke ba hingke amrok to ang video khlailia hingke tabuk hingke song je ashirwad nai haimani je tilok phulmani amno bo sawaine muni tongo ta muni kothok suka nini bo mane kisapun chenalia ang mai nini bo ano video ta kar siri ni hai muni ma tonglai mani salai hingke bo khaina hariya nasingni mai busa jagya hingke ba lengjak suka bo khai bo bangbai baksa upobas hainyo kalaikha hingke amni pore hingke singoro hainyo ko kayakta photo bujagui nai tam sanai o jaga o kisa gulak paitolangna hinui piggy bank wngko o jaga bwskango pailaikha hingke painai nogo phirok laisinai ta hingke norok unblock no nai tongmani bagui belai belai kheno hambai tei chajakhai like share subscribe khainani tapokdi.